Umphathiswa kwiofisi yobongameli uKhumbudzo Ntshavheni uphefumle ngezizathu zokuba uKaramaphosa angakwazi ukucutha ikhabhinethi kulo rhulumente umtsha wobumbano. Inkokheli ye-Democratic Alliance eGauteng Solly Msimanga uthi African National Congress zange yaba nomdla wokwabelana ngamagunya olawulo kwiphondo iGauteng. Umdlalo wamabhokobhoko uChelsea Kolbe uthi kuninzi abakufunda nge-Ireland kumdlalo yababetha ngamanqaku ayi-13 kwasibhozo kwitumente yendebe yehlabathi eFrance nyakenye. Siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Ngamakhulu-khulu amalungu emanyano yabasebenzi iNUMSA anqawuze yaqhankqalaza kundlunkulu wenkampani evelisa imoto iFord eSilverton ePitoli enyanzelisa ukuba le nkampani isikele abasebenzi kwinqatha lengeniso eyenzayo. Umongameli weNUMSA umnumzana Andrew Chirwa uthi okufunwa ngabasebenzi iyakwenza le nkampani kumazwe afana naseEurope naseMelika ngoku abafuni into iqalekayo. For a principle, and the problem is that we're dealing with management that refuse even to engage on the principle first. We say to them, let's sit down, let's agree on a principle that if Ford declared dividends, we must agree on what percentage should be ring-fenced for workers as it is done for executive, as it is done for management. This is not a new phenomenon. It's there in Europe, it's there in France, it's there in Germany, it's there in the US. Ford itself in the US does make provision, has got a framework that say once we have declared a dispute, so much percentage will be ring-fenced for workers, and therefore each and every operator will receive so much money over and above the one allocated to managers, executive, including shareholders, which means the pie is shared by all. This is not a new phenomenon. Ford practice that globally. Only in South Africa we are told it's something that is unique. They never heard of such a thing. It exists. We don't need to even talk about new frameworks. We can just talk about the local situation. How can we customize it and make it benefit both the company and the workers in South Africa? Inkundla kaMantyi Molopho eMahikeng eMntla-Ntshona ive ukuba kube nelinge lokubulala ingqina lesibini kwityala lokubulawa kwabantu abathathu ngakubatyholwa abahlanu. Esi sihlanu sijamelene namatyala yanyaniswa nokubulawa kwesithathu sabantu kuquka nenkwenkwana enonyaka nabalahlelwa kwimingxunya yezindlu zangasese kwilali yaseKabe eMahikeng. Ityala lokubulawa kwabantu abathathu liqhubeke ngegosa lophando uKyabetswe Hlomedi ethabatha iqonga uphakamise lokuba abatyholwa kumele banikwe ibheyile nanjengoko bengaphazamisana nophando. Lo gama kutyholwa ukuba ixhoba lesibini uDoki Motsamayi ube lingqina lwesi siganeko. uHlomedi ubekela ubala ukuba elinye lamangqina elingekho mehlweni lilatyiswa ityhefu. The second eyewitness in this matter was poisoned in order to avoid her testimony. The witness did recover and was forced to relocate from Kabe. Though she's still around, but her whereabouts are unknown. We are not to disclose of the witness's whereabouts because there's a possibility that something might happen to him or her. Igosa eliphandayo lixelele inkundla ukuba uluntu lwelali yaseKabe lugrogrisa ngokuthabathela umthetho ezandleni zalo bonde ngobomi babarhanelwa xa bethe banikwa ibheyile. Unabe ngelithi abahlali oko babebhale isicelo esisesikweni ukuba abarhanelwa bangakhululwa kwaphela kodwa omele umrhanelwa wokuqala usikhabile eso sicelo. Most of the names that appear there are no surnames. We have names. For example, let's start with the first one on the first page. We have Kahisho, we have Ofenze. No surnames except for the name, phone number, and signature. So at this point, we cannot come to a conclusion that this Kahisho, in fact, we cannot identify him except for the name because we have so many Kahishos. Lo gama uMantyi uRavana Jacobs usijule ijacu ukulandelelela ukuba ngubani owayetyikitye isiqinisekiso sokubanjwa komrhanelwa wokuqala emva kokuba kuselubala ukuba zange sityikitywe noxa sagximfizwa istampu. I know the signatures, but it's not. This signature is not
a female signature, let's put it that way. And on our stamp, each magistrate, when we allocated the stamp, there's a number there, and that is the number attached to the magistrate. So we can easily follow who's number one. If I go and check, I know who's the magistrate allocated to number one stamp. Mine is 8. Ukanti ke lomba umiselwe uLwesihlanu kuba uqhubeke ngeengxoxo zebheyile logama abatyholwa bebuyiselwe eluvalelweni. Nanjengoko liqhubeka nokunyuka inani lokubulawa kwabasetyhini ngongenalusini kweli loMzantsi Afrika, umbutho waseKimberley eMntla-Koloni ulwa nokuxhatshazwa kwabantu ngokwesini ubambe inkonzo yokukhumbula onke amaxhoba olwaphulo-mthetho. Le nkonzo yesikhumbuzo ibijoliswe ekunikeni iintsapho zamaxhoba inkxaso ngokwasemphefumlweni kwanokugqamisa ukubulawa kwabasetyhini ngamaqabane abo. Ezintsapho zibambene ngentlungu yokulahlekelwa ngamalungu azo asenyongweni. Bezisuka mbombozone zingungelene kule ndawo ngelizokukhumbula abo bathe basweleka. Bathe ke babelana ngamabali ahlasimlisa umzimba nawakhokelela ekubhubheni kwabo babebathanda. Abaququzeleli bathi le nkonzo yenzelwe ukunika iintsapho ithuba lokuvala umkhusane kwintlungu yabo. This candlelight memorial service is to raise the voices because the silence of our communities is becoming a loud, painful voice in our ears, and we need that silence to be changed into loud voices against gender-based violence and femicide. Kubekho umzuzu wenzolo kwaze kwakhanyiswa amakhandlela ukukhumbula abo bathe babhubha. Kuye kwakhunjulwa namaxhoba olwaphulo-mthetho olungqamelene nentiyo. Iintsapho ebezizima sele nkonzo zimemelele iziphathamandla ukuba zibhinqele phezulu kwidabi lokulwa namatyala akumila nje. There's a lot of things that I personally feel is wrong within our laws and the people that guide the laws or that we can look to help us. I feel like betrayed by the law, by the police service. I have the most anger towards them. We just need closure. Closure will be the main thing for us because we can't bring back our mom. So at least knowing what happened to her will at least bring us closure. Amachantliziyo anika inkxaso kwintsapho ezikrutha-kruthana nentlungu yokubhujelwa, nawo akwamemelele ukuba amapolisa abambe zonke izigilamkhuba. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Masihlabele mgama. Umphathiswa kwiofisi yobongameli uKhumbuzo Ntshavheni ubambe inkomfa yakhe nonondaba yokuqala njengomphathiswa kwesisikhundla kulawulo lwesixhenxe emva kokuba izolo kufungiswe ngokusesikweni isigqebe esilawulayo kwisizwe kurhulumente wobumbano. Phakathi kwemiba athe wayiqaqambiso kwaNtshavheni unike izizathu zokuba umongameli Cyril Ramaphosa engakwazanga ukucutha ikhabinethi ekukhalwa ngelithi yaphuphuma. National Executive is a result of our electoral outcomes with the need to be inclusive. In addition, the constitution of the National Executive had to be cognizant of other national interests such as the demographics of the country, geographic spread, youth, and gender representation. UNtshavheni uphakamise umbuzo ozesingqondweni zoninzi malunga nokuba uza kusebenza njani na urhulumente wobumbano. Allow me to borrow the words of President Ramaphosa of the 30th of June 2024 when he was announcing the appointments he had made to the National Executive. I quote, "The establishment of the GNU in its current form is unprecedented in the history of our democracy," close quote. And he had also clarified on the same day that, I quote, "The GNU would be bound by certain fundamental principles and would undertake a basic minimum program of priorities as articulated in the statement of intent." Umphathiswa ukwathe njengentloko yesigqeba umongameli usebenzisa amagunya akhe ngokusebenzisana namanye amalungu ekhabinethi. The president has two roles.
he's the executive authority of the Republic, but he's also the head of state. So we are now talking about his role as the executive authority of the state. And that is derived from Section 85(2) of the Constitution, where he exercised his executive authority together with other members of the cabinet. In this regard, the president with the cabinet is responsible for, and I'm quoting directly from the Constitution, implementing national legislation unless the Constitution or an act of parliament provides otherwise. 2, developing and implementing national policy. So the national policies are not of individual ministers, but of cabinet. 3, coordinating the functions of the state departments and administrations. 4, preparing and initiating legislation. And 5, performing any other executive function provided for in the Constitution or in national legislation. Umphathiswa ucacise wathi umhlahlandlela womsebenzi wolawulo lesixhenxe uyakuthathwa kwikhabhinethi lerhutla yokuqala nengekabhengezwa ukuba iza kuba nini. Inkokheli ye-Democratic Alliance eGauteng Solly Msimanga uthi African National Congress zange yaba nomdla ukwabelana ngamagunya olawulo kwiphondo iGauteng. Uthi ANC bifuna ukuyixhuzilela kuyo kuphela imikhala yolawulo. Umsimanga ibephefumla emva kokuba inkulu baphathiswa uPhanyaza Lisufi ebhengeze ibhunga lesigqeba sephondo phezolo. Ithi ikulungele kuba liqela eliphikisayo kwaye iza kuyithwalisa uxanduva i-ANC. Ziye zabhatyalaka ingxoxo zokuseka urhulumente obumbano kwiphondo phakathi kwe-ANC ne-DA. Umsimanga utyhola i-ANC ngomona wezikhundla ngokubhatyalaka kwezi ngxoxo. We need to have proper, representation in the legislature in terms of not only the legislative arm of government, but also in the executive arm of government at a provincial level. We had said to them that we are willing to then go as low as 3 seats if it meant that other parties, not other parties are actually then accommodated in there. But the ANC became very, very clear. In fact, in a meeting that we had, the last meeting that we had with them, with Fikile Mbalula and Nomvula Mgonyana and others, it became very, very clear that they were not willing to go below 7. They wanted to keep 7 to themselves or 6 to themselves and, only give the DA 3. Kwathi ukuba uRifilwe Ntseke benokuhlala njengosekela somlomo ngaphandle kwamanye amalungu eqela kwizikhundla ezibalulekileyo ebengazukuyifumana inkxaso edingekayo kwindlu eyisomthetho. Ngoko Msimanga uthi uNtseke makehle kwesi sikhundla. She is submitting her resignation. She is going to be taking up a role as a part of the shadow cabinet. We will be making an announcement of the shadow cabinet that will be then taking their responsibility on keeping, the executive to account. UNtseke inkokheli ye-DA eyonyulwe emva kwesivumelwano sokubumba urhulumente wembumba phakathi kwe-ANC ne-DA. Umsimanga uthi baya ngomoya omhle wecawa kwingxoxo ne-ANC, kodwa uNomji wasekubeni ANC izifunele kuyo uninzi lwezikhundla. Umbutho wesisa i-BOC uza kubamba ingxikela yomtshato weqela labatshati ngelokuqaphela amagugu esizwe. Ngaphambi kwalo mtshato lo mbutho obusebenzisana nomasipala iNquza Hill ugxotha ikati eziko kubantu abangathathi ntweni. Ngaxeshanye lo mbutho ukwaqhubeka namaphulo okuqaqambisa indawo ezitsala umdla kubakhenkethi kwiphondo laseMpuma Koloni. Apha estudio sinaye uOdwa Wophula kunye noNwabisa Wophula. Siyanamkela ezindabeni. Siqale ngawe Odwa, ithini intsusa amabandla yale ngxikela yomtshato kwaye bachongwa njani abatshati abaza kuthatha inxaxheba? Enkosi kakhulu Mamthembu. Eyona nto iphambili kakhulu esayiqaphelayo kubantu bakuthi into yobana sivelelwe ngumkhuba ombi wokuphatha gadalala wabantu abangomama nabantwana. Siyinkampani ke saye sacinga sabona into yobana nathi sinalo igalelo kumele silidlale ekunye vuleleni lomkhuba ukuphatha kwawubina abantwana udlwengulo nazo zonke izinto ezimbi wethu esizibona senze kuhlaleni. So sacinga into yobana ke singasebenzisa esona siphiwo uthi xa sinike sona sokwazi ukudibanisa abantu ngothando.
Saye sabona ke into bana yona into abantu ibakhuthaza kakhulu xa isenzeka xa kuthiwa khona umshado nditsho noba umenywanga umuntu wasezilalini akunyanzelanga mawufumane isimemo uvele uziyele nje emtshatweni ngoba uyazi uba kuyonwatywa apho. So sicingeke into yoba masidibanise abantu abasuka kumakhaya angathathi ntweni osisi nobhuti kodwa abe ulobola azifuni bantu bahlalisanayo. Ngaloo ndlela ke siqale ke kuqala eNgquza ngoku siphumele ngaphandle sise OR Tambo as i-district yonke because siyayibona lento yokuxhatshazwa koomama nabantwana into yobana iyinto ekufuneka siyiphakamele sisonke sisisizwe ukuze sikwazi ukuhlala ngendlela ephucukileyo nendlela ezokwazi into yobana ubani akhululeke ukuphuleni impilo yakhe. Into esiyenzileyo ke siye sazifumana applications siye sathumela ebantwini into yoba mabafake applications zabo zabuya kuthi sabafumana ke iintsapho ezintlanu esizakwazi ukuzitshatisa felefele. Oh, size kuwe ke sisinwabisa ngawapha amaphulo ukutshayelela le mitshato ngawapha amaphulo aqhutywayo ugxotha ikati eziko. Mamthembu maninzi amaphulo esiwenzayo ugxotha ikati eziko. Okokuqala sisebenzisana nomasipala, umasipala wethu iNgquza Hill Local Municipality ukuphuhlisa nokubonisa indawo zethu ezintle emampondweni, ubonisa unxweme lethu. Sinendawo ezintle kakhulu i-sites ezingekasetyenzwa ekufanele ziphuhlisiwe senze sure okubana xa ziphuhliswa sisebenzisa abantu bafumane imisebenzi, bangayifumani nje abantu imisebenzi xa kuphuhliswa lo manxweme koko bayifumane abantu imisebenzi sekufika i-tourists ezizophuhlisa nezizogalela kumanxweme ethu. Zininzi ke into esizenzayo phaya emakhaya, sinezindawo ezinhle kakhulu. Even nangoku sizokwenza i-mass wedding asizutshatisa nje kuphela, sizo-hike senze o-hiking, off-road, 4x4, you know, exposure. Zininzi into esizothi sizenze ukubonakalisa ubuhle nothando lwamampondo. Ingabe ithini inxaxheba edlalwa ngumasipala iNgquza Hill uqaqambisa indawo ezinomtsalane eMpuma Koloni? Umasipala wethu iNgquza Hill siwuphakamisela izandla kakhulu ngesikhokelo sikamama uPhephing. Into esiyenzileyo ko sifumanisa into yobana umbono wethu wokuphakamisa nokuphuhlisa abantu baseNgquza ungumbono ofanayo nokwamasipala. So savele sagalela ebhayini ke saphuma neconcept esiyibiza ngoba yiNgquza Hill Annual Heritage and Tourism Week. Apho ke ngokusidibanisa inkcubeko nothando lwamampondo, siwudibanisa nokufuna abakhenkethi ngoba noba zinhle izindawo sinazo, noba zizindawo ezingekaphathwa ezibonakalisa imvelo njengoba injalo, kodwa xa zihleli ngolwahlobo zingasenzeli into zingenzeli into umntu azisiniki elixabiso abafamali sinika yona. So sithi ngaloo into esiyenzayo ke neNgquza Hill including ne-OR Tambo District Municipality kukwenza amaphulo nendlela. Nansi ke i-mass wedding seyifikile, siwenza amaphulo nendlela into yoba makuze abakhenkethi ukuze zonke ezindawo zethu sithetha ngayo sithi zinhle bakwazi abantu ukuzonwabela bazifumane into yobana zizinto ezikwazi ukubaphuculela ubomi. Kubaluleke ngantoni ukuvuselelwa kothando lwamampondo? Kubaluleke kakhulu Mamthembu ukuba siluvuselele uthando. Ingqinamba ebesibe nazo njengoba setshile utata uWophula zokudlwengulwa nokuhlukunyezwa nokubulawa kabuhlungu kwabantu abangomama, sibonile ukuba masibuyele back to our basics, silubuyisa uthando. Sibonile igalelo esidinga lokuba kubuye uthando esizweni sethu ngoba apho khona uthando kuyavelwana, apho khona uthando kuyakhathalwa, kuba khona inkathalo. Thina ke sisizwe samampondo saziwa ngokuba ngabantu abafudumeleyo, saziwa ngabantu abanothando. Sithi ke ngoku let us go out there sizibonakalise ukuba amampondo kahle kahle bobani, nathi isizwe sisazi ukuba singabantu abanothando, abantu abazingcayo ngokuba sithi abantu abafudumeleyo. Nangoku sithi beze kuthi enxemeni lwethu bazobona bazongcamla ezintweni esizenzayo, ukutya esukutyayo, isinxibo esisinxibayo nobuhle nje bonke bamampondo. Sisitsho sisithi amanda amampondo. Okokugqibela khawusazise kuba uza kubanjelwa phi lo msitho nimeme abahlali nathi soqalisa ukuthungisa. Abahlali mabaqalisa ukuthungisa ongekathungisi selate. Lo msitho omkhulu kangaka uzobe unge-22, in fact uzobe ukulaveki ye-21st.
kaSeptember elusikisiki kwindawo ekuthiwa kuseMakwathi Estate kwi-Airstrip yakhona. Umnyhadala wakhona uzawuthatha iveki, kuzawuqala kwenziwe izinto ezifana no-hiking, off-road 4x4 challenge, kuzawukwenziwa kube khona igaladina, sizabe sinayo ne-fashion show runway yesimpondo. Then sizowuvala ke ngoku ngalo mnyhadala uzobe umkhulu kakhulu womtshato. With the-after party apho sizobe sine-artists no-DJ abazobe bedlala besonwabisa ukuvala lo mnyhadala. Sibamba ngazibini kuni. Kuskakhulu. Ukanti kwezemidlalo umdlalo wamabhokobhoko enesona santya uCheslin Colby uthi kuninzi abakufunda ngeIreland kumdlalo yababethanga amanqaku ayi-13 kwasibhozo kwitumente yendebe yehlabathi eFrance nyakenye. UMzantsi Afrika uza kuqubisana neqela leIreland kumdlalo ovavanyo weqala wesibini eLoftus Versfeld ePitoli ngomgqibelo. Mkhulu umdla phambi kwengquzulwano phakathi kwalamaqela phala phambili kumanqwanqwa ehlabathi. Usekutsha kambe ezingqondweni zabaqeqeshi abadlali kanye nabalandeli ukutwatyushwa kwebox kwisigaba sokuqala setumente eFrance nyakenye. Nakubeni sabarharha isibhaxo kodwa kuninzi okwafundwa kulo mdlalo kuquka kuwasebenzisa onke amathuba okucholachola amanqaku. Gora Kolb uthi abasayi kugxila kwakwezolo. Yeah, we can still learn from the mistakes we did in that match in the World Cup and just build up from there. But yeah, it's a new team and a lot of exciting guys that's getting opportunities. So yeah, we have to be clinical. We have to bring out our personal bit of experience and X factor and just enjoy this occasion. uKolb kwathi abaqeqeshi bame kakuhle ngokwabadlali abaphucukileyo ngoko ilele kubo ukuba babahluza njani. It pushes you to even step up a little bit more, and the nice thing about it is it doesn't matter who plays on the weekend. We want that player to be confident and we boost him throughout the week, and vice versa. If you're not playing, we try and learn from each other. I think there's no egos, which is the most important thing, and whoever gets that opportunity to wear that green and gold jersey is more than willing to do a good job. Kunjalo intshatsheli zehlabathi zikuxinele ukudlala phambi kwezihlwele eseziwathenge aphela amatikiti walo mdlalo. We do definitely get a bit of boost from our supporters because they're the ones that back us and support us through the good and the bad times, and for us it's just to make ourselves proud, this group proud and do them proud as well. Umdlalo eLoftus uqala inhloko ngetsimbi yesihlanu malanga ze owesibini ube seThekwini ngomgqibelo olandelayo. Dekubeli lixa lizayo nto zakuthi kamnandi.